yuko bwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwanchu murilia undizi TV bwakire buya andonsi aso tutengereteni mambi ndengia eyo nyasabira watu wanchira kuikirana ase mambi ya bono asingo kwali bene asumoroberio bwensa kya boka soa ime yomoroberio bwensa kya troyomo turababere tobe tokoba libwa elimo ase emambi ya bono amashabiki ito kurwa ase county ya Kisii Nyaribali chache Nyaribali Masaba kitutu chache South kitutu chache North ebunge ya Bonchari bubasi umachoge chache umachoge burabu Bonchari bubasi South Mugirango mwensi so imemoroberio bwensa kya emambi ya bono county Nyamira kuikira ase county ebunge elia kitutu Masaba mwensi so imemoroberio bwensa kya burabu West Mugirango North Mugirango mwensi na birinkwali bene ase emambi ya bono tumanyinga na ki emambi ya bere gego chaka anemono maga yogo tigana kurwa ase weekend wikira ase mambi ya bono ni maetenga na mangi abiroka na kiwango chaka litukole Jumamosi Jumapili kulendo mwanchumulio ndizi TV ayonsi ni mbegi ngokumanya ase liboa elimo ase mambi ya bono askunde mambi ya bono ni gona be inchevieka ase egeka wiki mose wiki bere asengenjo Frida ni gotomo eto mutimo komoke kurende nabe gako irana ase matuko arebosi ase umwanchumurire undizi TV sangana inchigwetera ase enchirelia yomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital asense media ya YouTube Ndizi TV News na wegotera senchirelia mtandao www.ndizitv.net namba ya SMS 0792192834 sangana inche kerengere kiao ase emambi ya abono ase enchira ya avene asikondo mwanchumurulia undizi TV tora batuko chakali chuko ni gokira emambi toko batuko ra somali ngana lianya sae astora batuko somakuru asigitabu ya Saburi emerongo ene na isano nemo ogosoma kwa ino gwa ikomote banga toerera mumanyenga ninche nyasaye inche inde omonene ase abantu bebisako omonene asense toerera mumanyenga ninche nyasaye inche inde omonene ase abantu bebisako omonene ase ense omonene bwemeganda nigo are amona inchwe nyasaye oyabo oyakobo nere obutamero bwito mwanchumurele undizi TV ebuke yabere oto semelinga nyasaye nere obutamero bwito aseigo asekende gyonsi kelia okoba gogoetera manyanga nyasaye nere ole nokubwa oguna ko semelinko bagi nkoba mambi ya bono nganto twara bwo babonde bwensi tobeto go twara osemeria asengencho nyasaye nere manyara nyasaye nere orabe okurwanira aseyo asando onsi aliogwetera manyanga nyasaye nere obwate obubuyo kuno kosoma kwimambi ya rero na boigo mwanchumulio Ndizi TV ogosemelia tokoa aze emambi ya bono asikondo mwanchumulio Ndizi TV na mange abeire gako enekiwa anomono gochakera ase weekendi yarenge entambe weekendi ikochakera tukole Jumamosi Jumapili na mange abeire gako enekiwa nemono trochinga ingana endrete gotara semitandao anemono ngobwate kananga netengo yomokonyi womurai wense Rigathi Gachagua abete gakorekana kali no musubati gete aga chipsi
ingana yabete gekoleta jinkwana ase mitandao tebanga hata paka mzee hunywa maziwa asigo mwanchumurelia Ondizi TV ayo negati aliyatotokora nabo ikontrol jenga ewiki na lichiskuru chikonya gosie kwa siekwa kuru emambi ya lero kinare gochemeremo ndochenga omubaro bwa boro kigwa bakogende skuru ni gondo chinga oiranire nsake ekyara kalinga chiskuru chinde nchiabeti gosie ka se wiki yaita anemono chiskuru chiri chiabanto nyene kolende chiskuru chibo igo chichobo chi secondary chi serikali na barobo koranga batigire kuboka preps imaitenga wiki elio mwelio onyanga na se skuru ngochere yaba enkongwake hakoboka sekolende manchumurelia Ondizi TV na mantra tokonda kubwati ane mono kisikuchende tegusiko sekwa ime na isiko yorogongo rogusi sitonde tekurwa agosemele guchebuse obosemya guchase abantere babaito turundi abana baito bijato baire senchera yoboto ererunto basakwaire ni matenga mogani timonyore chi squad buseni komisano lakini kolende amagima y'abana aba nayenga njo kigima abana aba tobe tukubalinda nabo igokonekinga twabeire tukubaiki senchera ere enyikira nwaskwendo mwanchumurelia Ondizi TV litukole igoro ningana turabe tukumurekerenga nayo gwichania bete konekigwa ase orogongoro gusi nigo abantu batatu egati abo mu OCPD bwege station kyabanyanyimbo gya Kisi Central Isaac Kimwele nigo babete bagotigerwa chingoma ase amaboko maega yomonto goswa ase ekanisa eyo ya Deliverance Church International egotoka imeyomo chie obosongo nakobanga gako gania gosagana aba egenwa bekanisa eyo ase kolende babete bakwirige tambokero kyabwango asuko mutanga tabasa gutigira abange ne chingoma ase kolende asuko musanoko babete bakonyora chingoma echo tentrarango naralia ya omospidi abwate maega yogo saganwa nomo sagani oyobetekana ase kanisa eyo. Mimi ni mmoja wa washirika wa Deliverance Church Kisii na pia niko kwa department ya security. So leo Sunday tunakuanga na ibada mbili. Ibada ya kwanza iliisha, ibada ya pili ikianza, kuna mtu aliingia abruptly tu kanisa akaanza shughuli ni kama mtu anajifanya mwendazimu. Kumuendea kama security officer ni tumtoe nje ndio tujue shida yake ni nini. Tukaona ameanza violence. So ile washirika kuona kuna commotion hivi, washirika wakatokea ili to arrest the situation. Tukiendelea, kumbe alikuwa na kisu. So kisu alikuwa amefungia na handkerchief kwa mkono ya right. Akaanza kutafuta venye anaweza dunga watu. So mimi kama ofisa wa kwanza ni alinidunga. Alafu sasa nikaanza kushout akona kisu. Dakika hiyo ndani ya kanisa kulikuwa na police officers ndani. Wakafika immediately, wakamkamata, kisu ikapatikana na saa hii ako arrested, ako Kisii Central Police Station. Mimi ni daktari huku katika hospitali la Kisii Teaching and Referral Hospital. Tulipokea wagonjwa watatu, wote wanaume ambao walikuwa walikuwa wamedungwa kisu wakiwa kanisani. Kwa hivyo wote tuliangalia majeraha ambayo walipata na tukaweza kuwashona, kuandikia madawa na wote tumewafungulia nyumbani kwa sababu majeraha. Mwanchumurelia Ondizi TV engana jogo ichanya kigima kero monta ko bawikirana ase kanisa na gochaka gukora obosagani buna obwe engana toko batukugikeria emambi ya abono askulende ene ngane bwenrete kogera chikanisa chonsi chibe maiso ni maetenga kurwa matuka maegani kero monta ale gosoa ase kanisa ale go kuligereri go bijabo sinabu goletikende ane mono chinga kizo beto
koranga abasagani belia busabe ebibago biri bya Al-Shabaab byabete biwe soki kigima imechi nsemo au ime yense yeito ya Kenya ngane kabekiranga oborendi bukabanga bwatingirigwe ime yechinsemo au na boyiko chikanisa au andonse skwargoso wikakwaringe kulingoligo asigane ngana egerete bono ebwendatenga asingencho chinsemechi nigo chibwatu muganda omonene bw'abantu chikanisa chi supermarket bone bwendatena enda abantu cha kulingoli kuligelinga mbuya bale mbabole tikenderine kwene kinga twabeire toko ene kinga abantu mbali gochi kwenyora ase amakongu anga bunayo egati ya mangtoko batoko saba na boigo nebwenrete tobe toko ne kinga twatwar oborendi kikwa bere ko koranga egento getalie keronge mubasa koranga no ene chinga kinjiro konyoranga no ase emeganda yechikanisa okonyoranga no nyanga lilio murandi andate korandi omuntu narogo chagali okorokana ngatalibuya ocha kumuikange numwaka ganga ne chechenga tiganya kumuikange kwa konyoranga umuntu na uranyolenga nabwatekerenga kindi onyendi batabete babako ene kinga babere bakwirege tambukero kya bwango konyoranga umuntu nabwatekerenga yoko genda mbaka sindagogi asikondo mwanchu murendizi TV nengana endata kolero obotu kolendo buna turabata konyora amagendro bose injira engane yagendrete nigo turabata kwenda ukumanya ase obo agare asikondo mwanchu murendizi TV tokoskabosyo asibiga mangana mayabeta kwanekyo nigo ematemo kurwa ase kenyoro kyanyabo ribonde kikotoka ime ya matunwa ebunge ya libari chache gendrete kolera onde bwensi ole nokugania okuya abe gako sona nina kobakonya anga engaki abanta bange ase enka eyubabere bakonyora omuchando obugo siria maiso abo wikiranga koba aba uko bonu babere bakusabanga aba muntu abe gagwe sona ni bene ase ngincho no muchando obeire gokubaire gotwara chingaki chingoku chingaki chire chinkungu ase ogotwara omuchando oyo nare goteba serikali gaki tokonye gaki entekengia ne kabakenyogi itaiga gaki tokonye gaki mwana minto gachandigete gupigaki nigo yaba mayenda manene ase amateyo mugakanya gosira Raymond chingaki eng'ombe yenkeywe yasaligwa n'abantu batamanyiri goika gukwa obutuko bugo ukwimukirira igoro kwa basae bekegori egekego se Gen Z nigo kogendrete kwenekia amaunchorolia au anene kurwa ase serikali enene wikanse chiabisi au imeyense ya Kenya nase ikenyoro kya masongo imeye bunge nyalibali chache engakia basae besokia aso kwagacha idaraja eyabire omuchando ase kabono ase banekia gochokobwatirana elio kwenekia amagendro nale ase kinyolikyo nigo twachirega iga ase ngincho twabere driven kurwa ase chinkoro chitonga amagendera raito nigara aso kokogwaito asayo egerdo kwana ntugwatyo murayo yoromonero gusomoke lakini natoro bine vijana ebire bya drenga ebintu biri bya arade bitanya gukora kasa matuga maeka na kibigo chigokorwa egere biskimutu amangara bune daraje yiga jere twachakire korosi rero is just a beginning as amagendera to chigokora bune vijana bari to kurwa sai tabono kuchibosyo iga abantu baita bari bagotora bari begaranza ase birugo by'ubugamba bamanyanga bona gento kiri batari gukora igotore tayari gukora ikiani gotore vijana bari turune chinguru igotorororo asoko konye kenyoro asamangana toroche bunaye daraje ye na yanda mange aitura chigokora guchibosyo nigo barwa egatie chisekta chiria amaunchorolia abwenerete kwene kigwa ase nonya nabo bagania abasae kwegwa amabaga yo gukora emiremo ase chisekta au ase kinyorekyo etiamani yo committee painfully out the na daraje yetu gokonya abana usibona abantu baito ekera tukani twakero umugambi otena tunachemete bone twaro yaba bayibuli baito na abantu baito ntundo bwatie ni politika agenda barate na mwana siasa geto tumete batu bwate si to rosi kenyoro geto twabere tokoroba ko ngubonge buna abantu tutayibwira masongese ngende ko nyanga nae tutonko muture se school yeto ga ige binte binge kwanyanga monta ko ruboge tutu montor bonchari bantu baito mbali sko tutonka ga iga ntoma tinga no basoma bantu batasometi na abantu basometi bakejo basi nyukorema ngitorandira abantu barwere siko na ndito ko gitigazi siko tutakora gitigazi tito tirenka igo siko mite titirororo etiko tikugwana na kende kyo sikiriye tigadere tentera
bakole kende kansi kigoti kwa project ende kansi yenye kegotosunya ya makoena nugo chisiko ase chinga kechecho ni gobaine kebuna tibarabwati baligocha kubwatirana mwanasiasa onde bwensi enga kibaganetie kumulikira chi sector au chiri cyabeire chiwe sigolya kemagenderero ase baganirie abaraiwe sokya na kubeka teneni egatie chi project chiri chire ase kinyorekyo na ende nase kichitaraikirana rosie bitacho bieto ntuto kuri mwanasiasa onde because y'abanasiasa na bato ngaindira matuka amanda tutate ko put the relevant authorities no MP no mugabana tumanye daraje yere national government go county government egera tumanye nga kitibete chiko allocated nga ijire chi committee chi institution ye sana waba put on notice bache baturangeri onye mba kuturangeri intutu ogo chibuna intutu kabuna into abanyakenyoro ekero twajibunire batotebingi babwate nyakitari go parity emyaka 5 etanya komento no niri tafari erimo umwana ziazo ratu support no yogotorose ibintu byeito nande ntukikobori nangaki abantu ba matongo koruotambaro goromo paka menyinkwa mitengero paka moino nyaganja ngaye abantu baitu barase county na national government ntwe kina kitu adimandi okubolia kwa basaye abaigane libanyariko bakurwa ogukuru gutindi gochiase abaraibonsi wesokya nirigokora emeremo keboikerano ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurugaiga sensemo ya masongo emeye bunge nyali bali chache elietariane Mildred Momanyi Mwanchumurelia Ndizi TV to sabokwa birwa asengenche kuburukana kwa malio gikolende orobocho runugoro betru kwalenuwa nere Mildred Momanyi astobe tokoranga nigaba sai kurwa ase ensemo ya masongo nyalibali chache babeire bagwesoki vene na komolekera amagendro senseme yegati abo chiskuru chipara nyagitali amache egati yamagendro yandi amange baganitie abe egako ikiranigwa na engana to yitokwa okoboko anmono asto tokorua ogosemeria boseto kwa obosemi uchiase aba Kenya ndo basakuganyanga abarai anye baraimbara bawikirania abokoleri bwabo nebwenrete twaba togwe soki vene na kobanga twabeire toko basaba na koba rangeli kegima na kobatebinga asaiga moraikirania buna muabete mukurua eira buninchira eyemo erabe egeko enekinga omwanchumulilia Ndizi TV twabeire tokogendereria enseitu ya Kenya onye paratira rosugwa kabango mogwe sokya onya mache taraba gakobe kwa bunebwenrete narobo igo mubasa gokira kolende mwaba mogwe sokya bene na kobanga mwabeire mogo saba amagendro abe gakoiraniri gawikirani gwako bwatikananga nechira chiria abarai babete bako baliera elinde tobetoko nekinga imense yeito ya Kenya bose orogongo ruagusindo ligo chigotigara maega ke magenderero asengencho yogo kira askondo mwanchu mulele Ndizi to enrete na liabete gako enekigwa ime na isiko orogongo ruagusi nigo ime yeskuru yaba muraya kadino otunga aborokyo baba bakwali ni venerituko liogo chengera ege korobose cultural day anemono as babete bakwego kya kegima asokorokia ebyewo biribabwate abuna enchira eyemo yogo kinia chitalanta nabo igo ebyegwa agetambokero aborokyo babete bakobokera kegima anemono ni ukiabete gekoba konya anemono kwe agacha vene na kobanga babere bakwerusa nania anmono maitenga babere bakobera ebirasi amatuko amange engana yabete koleta ogonchiria ase amagima boigo enige gocha anmono ekero skuru ya Kadeno Tunga High School yabetege kwegwa libaga lyabene anmono asokwaliga chigosori chinse engima abose asumuno bwekinyamoto school secondary cha nationals ase babete boigo bakwaliga aboro gwa kurwa ase chinsemo au na boigo abatyotereria bechigosori goikerana ase skuru yigo tyotereria chitimu chiribanchete na boigo kwegokya ase okobwatia chigosori echo tentrarango na kiroboti robeto kwalinwa numusakito mangana maya kurwa sorogongo ruoboge tutu daipon asanya Hola,
Ituko lyogochengera egetamaduni aso mwaka bw'ichiru 2024 imeye skuru y'abamura ya Cardinal Lutunga Musocho. Haborokiwa nigo bagokera omurubiriywe asaba bakorokia ebyego byabo ao. Nigo babiri bakwarigania lituke liga asebire bitambe asenchira yemo yogosoma amange. Today we've been having a cultural day and it has been successful in that we've learned a lot. We've also break the class monotony. We've shared with other people who've come here. We've interacted with various students. We've even showed off our talents. Siku ya kuadhimisha utamaduni shuleni ni kwamba sherehe hii imekuwa ikiandaliwa tangia muhula uliopita kuadhimisha siku hii ya leo. Gusangana borokya besukuru ywe nigo basegeto murubiriywe asebate bangane nchire yemo yogosira ebyegwa. It's been a tiresome term. The students have been so busy in classes reading. Now we want to at least they can also have some time to relax off and steam off after a lot of work. Ni kweli kwamba darasani hatufunzi tu silabasi kuanzia mwisho mpaka mwanzo ama mwanzo mpaka mwisho. Tunaweza kukuza talanta pia kando na spoti, vile vile kuimbaji, kuburudika hapa katika densi na kadhalika. Vile vile wazazi nyumbani msiwe kuwa mko wagumu kwa wana wenu kwa sababu hii itaweza kuwakuza kwa miaka ijayo. This event is good because the students were able to identify the different talents the students have, and I will also add that different schools can embrace this kind of engagement. We're grateful for the administration for enabling the students to have this opportunity to enjoy themselves, and it has also enabled the teachers to enjoy too, because we support the students wherever they do. We also support them. Montoyo nabakobo muyase gisemya intellectually gosea sebinte binde CBC angero kwana kinga kicyabona ekenege ntekia asomwana gokina asengencho school creates men out of boys, and we want to make omonto ole rounded. Ensemone chisemi chiekerasi nigaborokiwe batebanga yenenchira yemo iyo kwemanya na kwenyorera chimbo chingi ya. I want to say that the event can also make some of us learn in terms of behavior and also in terms of character. We are going to improve by sharing, by interacting with other people. We are going to do how they do their things, and we are going to improve on them. Kama hamna masomo basi kuna vitu vingine kama muziki, mtu ukigundua talanta yako bado yaweza kukulisha na unaweza ukaenda mbali kwenye maisha. Ilivyo katika katiba ya Kenya ilikuwa kila tarehe 10 mwezi wa Oktoba rais ilikuwa ni kila mwananchi wa taifa la Kenya anapaswa kudumisha utamaduni, ila siku hiyo ilibadilishwa na kuwekwa siku ya upandaji miti katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ningependa kumwomba Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, utamaduni wetu ni muhimu katika kizazi kijacho. Omukonyi bw'umwalimu munene bw'esukuru eyo Gerald Yera nigo bwatebanga ebyegwa nigo bibwatengelingia engakyo monto elikire. Success of these learners does not basically rely on academic excellence. The other things that they have to do, the side hustles of their talent, is what can bring food before their table. And one of the pathways in the CPC, the new curriculum that has been initiated in our country, is that of talent. Yiko ripoti ligeta seniki ya onambe ya Mokiandizi TV kurwa seskuru ya bamura ya Cardinal Lutunga Musocho ekutuke meye bunge ya kitutu cha Sauti iliteliane nkuru kwa Dipon Asanya. Nchumurelia Ondizi TV na mangi abera okwanirwa anemono igoro yobuyabu wosira chitalanta twabere tokuigwa aborkyo tebanga nigo wetera asomoroberyoyo babere bako egokya kegima na boigo babere bako enekinga babere bokoroke chitalanta chiabo twarorenga no na aborkyo bebe tebanga no moyega obete gokoba umuyekigima na boyo kobasira anemono ase chisemi chiri
germa tenga no mworokia taka netinera bere kerasi chinga kichionse nere nkuganyare boigo abe gako runo ina ase routine ya kawaida kurende abe gautwara chinga kichia bene chiko yokigma chiskuru chinde chiabeire chikwegwa esegeto anmono kwene kinga na barobunko chibare gutwara umuyega boseigo umoroberio onga buna oyo abuna enchira ejemo yo kwene kinga babeire bako gendereria ase chitalanta na boigo kwene kinga babiri bagusira ebiega ebusebiegwa ebyaboro kigwa ase chiskuru nabo ime na isiko yorogongo rwa agusi ase umonchumureria Undizi TV abayiboli nambaro bumbatigiri maega abayiboli mbatigiri maega nigo bayigo bagose migunga na borobo baba kwene kingangusira bale chisemi chiricha bana nabo igo ebiegwa te banga omwana gento gyokuganitinga abe gago korabya asichisemi kolende karabira korokananga nabwate etalanta kwa bagote banga mangane talanta det korra mangane mepira yaya ensi abeire gegonchulia omwancho amorigeria Undizi TV ensi abeire gegonchulia kerensi abeire gegonchulia bene nebwendrete boigo obe egoko ene kinga kwa beire gogo sira omoro kigwa oboso mwana obo chinga kiabwate ekegwa nabora nyolenga ekegwa kiliabwate nabukukira beko mokonya ase obogima bwaye ndo chinga ana bange babere oso imemero berbensa kimambia bono omosori bwegusote banga watching live Rosmi Cheno present from Nairobi Pipeline omongena Del Monte na my happy naftalo nyango ime ya Undizi TV ense moyende ndo chinga na bangana to watu moroberwensa kya Fidelis Kobiro watching live from Riana Bomburendani Fidelis akora no rishabikirito ligani kolenta wetu kumwalini bene asumoroberwensa kya twamoire ekerogo Ben Ruth Nyabukta akotebanga Ben pamoja welcome and good morning atebanga happy Nyakuz watching live from Menyinkwa Evertake Randy Dennis watching live from Nakuru City Zamulon Palma Okoza Korua Ayora South Mogirango no inde ime Jomoroberio Wensa kia Dolphin Mora good morning watching and listening to you from diaspora till the end have a happy new week to my children and all fans of Undizi TV Ben and watching live from Nairobi Embori Yamosense Mani Kondani kutoka Ogembori to the Green watching live from Karen Fred Onduko Kurwa Vitare Bokerebo Morenda Suneka tuko pamoja Edwin Matagaro Brown Onchari nikiwa estates za Nyariacho the capital city of Nyamira tune in to the world is happy to hear you Undizi TV News Digital Sokemau atebanga niganda tubwatia akegima Isaac Nyatundo Mosongo na ndeto tubwatia akegima asemambia bono mwancho mu Undizi TV tubwatia sanga na intu anamono kurwa ase enchirelia jemitandao yekerero Facebook Undizi TV News digital YouTuber Undizi TV News na wetera somtandao ito www.undizitv.net ase emambi ya abono mwancho mu Undizi TV na naika kwa tabinga ase egeka ke wiki ya musozi wiki bere na botabe toko banere Frida Kerubo askolende turabe toko banaye asige keke na boy konekinga omorobere bwensakia obere goko gendera ase enchera ere engikerano kondo mwanchu murere Undizi TV abuno torach kogenda ase umuti moko oro muenge kigima kolende kina beginkwirana ntobe toko gendera boy kumolekera ali abere gako enekigwa anemono ase amangana amaya tobasa gosuka basa ko nyegera Undizi TV Obwansu bwomogusi
Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abarimi bonsi imeyaliro baria gusina beire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro na beire ngo gotaria imeyaliro baria gusitumera n'abarimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyo nekawa echae gati ebinde bingeri imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi nobonda oyogochera butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo noniganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande baka somole mimbo boli na ki akora mabera ya nyara ko baga gwansaiga omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asu gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi ase gati yaito ntobwata abantu bali n'oburema n'abantu abo mbabwata amagani abo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagita amabaga ase emirimo na kubwatisiwa ase obugima bw'ekira rituko inyura oborema igoro bore inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omurubiryo bw'oborema ase obugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo eliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ari arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mugaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute
kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV. Na bogo tubuate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwanchumulilia Ondizi TV ukwani mene ase entunda yende entunda eje imeje moroberio bwensa kya anmono astone tukumulikira ayabete gakwene kigwa kurwa tobete utigana litukoli juma mosi na goikira litukoli Jumapili ase igogenda kusangana intwechera somtangana ito of Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, atara somtangana ito www.ndizitv.net. Namba ito SMS sangana into gwetera as number 0792192834 nabo enchira jabene wetera somtanda WhatsApp number nejwe yo sanga 98 as mambi ja abono togendrete asamangana abaga kwene kiwonige wiki ya cha ime ye kanisa Nyabigina SD utoka ime ye bunge ya South Mugirango esegi yabete kwene kiwa as kanisa Nyabigina SDA asto tokoranga nigo abagenwa ikomi babete bagotigerwa chingoma kubwatekananga nokunsanana anemono igoro yobotineneli bwe kanisa eyo nigesegi yabete yo chaka maiga yabegeno kanisa yo Taiwan na ase chinkwana engana yabete egekwirira ebu chiburaburu ase ensemo eyorobotyo ruo nigoro bete kwani wano musakito mangana maya Vincent Onyancha ime ya Nyabigina SDA South Mugirango County ya Kisii. Netisege chiatakali tukoria Jumamosi ase kanisa yo chinga kicho moja gabo gosasi magento kerete gati y'abantu gotegora chingoma maiga yo gwateka wetisege Noenabo abarandi babwate chibukuni ko bachibegetense na gochaka kuminana n'abantu bande obono barenga bwatane n'abegeni be kanisa yu amone kanisa ya Yomobera iginto keretse konyara ko bwatanse ko ikabanta bange konyara gotigerwa chinkoma Noenabo abande ni gobenyoreta sabe maiga yokogwa abande kubokerera gotamera na kurwanira obugima bwabo. Wacha nigo tokumerana no musubati oyurenga gosaga no kanisa ime ikakuruswe gatamba kya yumutwe n'abantu be kanisa yo asekeri bakomo mochia bunanere bwariganeti abantu bache gosagana ekanisa. Mumeona hapo eti wamejipaka mapandeti. Hao wote ni mimi walikuwa wanapiga. Mkiona mapicha ni mimi wanaendelea kugonga.
wakasema huyu mama ndio ameleta hii omobera hapa kwa kanisani, tunataka kumuua. Nonye nabo gati yabagini be kanisa ya Nyabigina obatikiro chinko machintindi nigebe sokiriko nyaroko kwana nege kole kyo kubwatekana nenchira bagendrete kosekasegwa yenko bwatekana no komina na kogendrete kati yombe bibere bye kanisa ya CDA yamaga ya kanisa ya CDA korokana kobagakana chinse moibere omobera abakukuja wachenge hapa ili wanataka kututoa wakati tunaendelea na maombi, tutoke nje ili waingie. Wanalete watu wanakuja kutupiga hapa. Hiyo sababu ya kutupiga inatushinda ni sababu gani? Walia batemete kotere chisegicho niko na boigo benyorete asabe. Mimi ni mmoja wao. Nilienda kusaidia Mata vile alipigwa. Ndio nikagongwa na mimi, nikagongwa mpaka nikaanguka chini. Tunaomba ukweli ufanyike, sisi ni watu wa Sabato. Waende mahali wanaabudu mpaka hiyo wako na maneno tukae tuongee. Nonye naboni gyagotebekana buna nigo yabeto moichano monene maega gati yabegeni ase kanisa yo korokana babwate miyora ase kanisa amone byoge binde egento ekagere bune segie nigo yabangire abo mapema kulende nonye naboni nigo ebyombe byaburu konyara gochamo eribanyare gokwanera engane yo ekyo getigarete bono no gochikomolekera kebimbe biranyare bikoigwana egarokeri bari kandi gochikomera nabo igoli tukoli ankyo ase kanisa yo liboli nribuna ankyo gosemba twale okoigwana ko reporter ya Ndizi TV ritirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha Mwanchumurelia Ondizi TV ningana yoguichani kigima ekatokoranga abegenwa chingrika kwenda gusasi mekanisa dabetkoranga nigo chibura buru chabere chikwenekwa ase ekanisa ejo ningana yabere kwirira abantu gutwara chinkwana ase emitandao nabo igo chinsemo kogotara para iga kulinitegari nigo ase weekend ye egekoro kyabage ko basense mirenya bigina kyabere negekorwa gukwanerwa kigima kuli ningana tokuba tukugikeli anemono ekotokoranga chisegi chikwenekiwa ase kanisa nabo igonjira kwa koranga no musubati olia asangeire nabasacha musubati onyago ituna musacha boli jaja ningana tokuba tukugikelia ase mambi yabona kubasabanga omorembe nabo igobotere no kwigwana kobaro ronali turabeto kwenekinga abantu nigo bagocha ase kanisa ase ngencho jogo sasima ase umonchumurulia Ondizi TV karo montawi kirana ase kanisa abande babo emyo yabo chinkoro cyane okonyoranga nigo chire chibwate emechando emenge kolende bago chase kanisa ase ngencho jokoligia obotamero ase tebwendra tinga libachire kanisa koligia obotamero na lekonyoranga bakonyora amangana angabuna yo ningana tokuba tokugikelekegima nagosabanga chinse mochionsi onye bago sasimanya sao oyomo nebwendra teba babo ikaransanse babo kuibonana ndestone kinga mangana buna taligochia kokendra kone tokondra kumulikira amangana abete gako enekigwa ase weekend ya etebosego chakritukolia ijumanigo ya mate ijomo gaka nyagosira Raymond korua ase kenyoro kyanyo siego choka ime wondi abogeka ime yebunge ya ketutu chache sauta ere virero maega yogo itwa kwengombe yabo asenchera yobo tutukanu ase kolende wikira bono iga umuntu obetega ko yita taraba gako manyekana asikolende ngombe yo nigo yabete korerwa egakoro gyogosalia wikiranga ekaba gego siria obogema bwaye nabantu batamanyiri oroboti robetero kwaleni wano musakito mangana maya kurwa asorogongo roboge tutu daipona sanya nare gotebe serikali gaki tokonye gaki ndekengia nyaka bakenyogi itaika gaki tokonye gaki mwana minto gachandike tubigage nigo yaba mayenda manene ase amateyo mugakanya gosira Raymond chingaki engombe yenkeywe yasaliwa n'abantu batamanyiri goika gukwa obutuko bugokira rero ngombe yane nabona ringe nero buya igoro ligima abo yali setibuya andi bakekaro nanyeretete nankonye kamande abona kamete bona konyango kama ngakora buya nkayesiba tugachikorara kulende bono nachite kubungurura chibando nali kubungurura nkabungurura bakasa 5 wano mwana nali tuli nero manene agantebira ero tuli kubungurura chibando nabungurura liri nali bakankara sabutuko
nabatwara iye butuko mama rende nkobungurura arengi chibando lakini ntuntu atanganite kurara bono mwana natabugite butuko ngonyware chae butuko kinga mwe chae ngaigwa ng'ombe gekunya guchandika isiko kuneria kwegwirio nchabono nakete mama naigwete kaobo arindu guchikomote tugategerera buna twategerera tanga chingaigwa ng'ombe yatigire guchandika rende buna yaringi kunya gutuma tuma igatoeranga kano muntu kendo ri kunyichanda bono chi igakira igabano nkaranga yaikirire twabuka mabe twanyore kwete bono yatigire moriere nke nonyene rondo chibona bira bete tima itingane bi okekiaga kwanyatira akora kwitira abanene no gosemeri kwane no kuri kiagara ndu muburaka no rinde bono nero konyego nkonyera no enaba abanyakenyero nigo baerera asama bera manene kurengana n'obugima obokongu obwo musubati Margaret Mura amenyete baminta mane nigero bororo banene amariga manene ikiagere ng'ombe ni gotwanyorire nga enga muna nigo yare korwaniwa iye otoranire bigoti bakebibunegete pi numubura kabintu yebe asaliwa ng'ombe kwete pi wanso mwana mukwamirite gaigatara ende school mwaka na arugusira tabwati ase ande ng'ombe nero yari kumurageria bana asomoyo bugwe chandera oyo mwabo nigo basabire serikali gokora butuki asubwango nabo igokuburia barayi gwesokya na kubotoko bokonyi guchesenkeywe gusabana nemo nabarayi baito omo MCA omo MP amo nagabano ito omongino yo bunatigarete gano muburaka gaki banyare ko baba gosiyo ko bokase mifuko yabo banyare ko baba ko mokonya senchire yamo ni yendegera gendera ko bagakugendera nere family yaye igegente ke kamoranje gaki abaminto mokerigeria sobo imemono kusaba serikali gakinyoro ba makama kama changiri anyona aro asaletie ng'ombe gusina na rarete ng'ombe mechando aki abasabo kwabera na kabere serikali mukiatua ekenyore gitu kianyonsia ayathani tairore lyaka tokonyera omongino yo nere mambyandira ko bakonyara ko bagakwegendera nabwata abana babere bono iga abegeta ase school nabwata abachukuru abu eng'ombe yarengetegemea asali ensemo yoburendi niga abanyakenyero basabire gitaseni ky'abanyanyimbo kebe chinsemecho kuwatekana nebikora by'obusalia bigenderete konekigwa chinsemecho ankyo nankyo barifunga bagorege gikenyero gito wechinjira tofauti oboibi chingoko binte binge bikoibwa ase ikenyoro ekeiga igo bono genteke nanchenda abasabe gusenda asabe serikali yeito etobekere gitaseni ky'abanyanyimbo andang'ega guse matongo guse nyonsi egere na security yabe igoro mona senge ntonto ngo ikuture nga security na roro lakini bana bunekera mangana yarengi gokorekana chinse chakorekanete security yitora aburi nga yarengi ensemo nobutako bonene bora senke yeni gobono gosemelia kwabo kwa minchoirie yinko reporteria egetaseni kya unambe ya Mokiandizi TV kurwa sekenyoro kya nyonsia D kegotoke wodi ya bugeka miyebunge ya kitutu cha South irithera nenkuru kwa Dipon asanya mwanchumureria Ondizi TV ningana yego ichanya kegima ekero konyoranga abantu bako babagwesoki na gusalie ng'ombe mwanchumureria Ondizi TV koro byo guichani kegima na mangana ndi ntori kwigutwa soma lakini kolende asengencho tole nekerenga bastobwate libagali ne ase okwana kinga tobeto kumanya ya ndrete ningana yego ichani kegima ekera abantu bako babagusangere ng'ombe baba bakwesalia asigesa kukenga bunekyo ningana tokobatoku gikelia kegima babeire bagotiga omutakanwa obete gagosemelia eng'ombe elia no enakamori karenge garenge kogonga kurwase eng'ombe eli kabere na karokunga konyora chinga kichingo kimoko ribintu binebi abancho borelia Andizi TV se abantu barana bintu binebi twabe tukubasabanga mwaba mukurengera likabere tako mokora egintu kenga buneki egintu kiri no ena ase egesaku kyomugusi ni maetenga nengana ele etali endonge kegima nengana tokoba tokugikelia ase emambi ya abono askondo mwanchumurelia Ondizi TV ni gomura ibwense abere akora etaro ya asorogongo rolia rwa coast asabere otada chi county au anemono asokoro tota emeroberio yamagendo nabo yokwanera igoro yogochorwa kwabarai au korwa ase orogongo rwa coast ase ewizara ya ase gatia wenyi bense mibabeta ko kerege tambo kyaye nabiga sumura ibwense Dr. Lemruta beta korwa chira chinyingi anemono asokwa abasae emeremo anemono nakone kinga obeire egawe
goikirania oborendi asorogongorwa bekonyora chinga kiching konguna boigo akabakwanira igore miroberio abegetaso kwene kinga ense itu ya Kenya gutwarire endagera eisaine ase okogendereria ekemeri bose kwene kinga ngokinia ale boigo oboremi obuo obore egete kyomogongo bwobo tenenku bwense yaito ya Kenya tengutarairi wango na yo murai bwense Dr. William Ruto abwate igoro yengana eye. Tuko na miradi kama hii katika kila county katika taifa letu la Kenya, na sababu ya sisi kuwa na mradi huu ni kwa sababu tunataka kupunguza chakula tunaleta kutoka nje ya Kenya. Bado tunatumia pesa yetu nyingi, karibu bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula kutoka nje, na ile chakula wakulima wetu wanakuza kwa sababu hakuna mpango na taratibu ya kutoa ile chakula shambani, tuipangie vizuri, kuwe na cold room, tufanye value addition, na pia tuwatafutie soko ya hiyo chakula yenu kufika sokoni. Ndio tumeamua ya kwamba kama serikali hatutaki kuendelea na kuagiza chakula kutoka nje ya Kenya. Tunataka tuwasaidie wakulima wetu wakuze chakula, wazalishe, na sisi kama serikali tuwasaidie na mpango kama huu ya kuhakikisha kwamba mko na storage, mahali ya gala ya kuweka chakula yenu, mko na mahali ya kuifanyia value addition, mko na mahali ya cold room, ndio hiyo chakula yenu isiharibike. Tuwawekee hapa mahali kuna usafi, mahali kuna cold room, ndio chakula nyingi ambaye inapotea kwa sababu hakuna cold room tuweze kuokoa, so that we can save on post harvest losses. Tunapoteza chakula karibu 40% kwa sababu ya kukosa gala, kwa sababu ya kukosa cold room. Nyanya mnatoa shambani inaharibika kwa sababu hakuna barafu ya kuchunga hiyo nyanya yenu ndio iweze kufikia wakati ya kufika sokoni. Sababu hiyo ndio mmeweka mradi huu. Sasa hii mradi itakuwa na gala, mahali mtaweka chakula yenu mmetoa shambani. Nchumulilia Ondizi TV chinechira chumurai wense Dr. William Ruto anemono ase ogosira obolemi ime yense yaicho ya Kenya. Skondo roboti uru murai wense nontora chikogenda ase omotimoko omoke kolene kinda abege nkuirana nimbe gingosanga naye anemono aliairo bolito ensemo area yama gazeti. Buna botambe nigo nabege nkumulekera egazeti The Star naboigo egazeti ya Daily Nation tobasa gosuka tobasa konyegera. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi ayumwanju w'egetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria na bwigo gusonja mirubiri yaitwa chinse 24 nyaranka nabo gusonja gwetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwansu bw'omugusi. omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisa no ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikeri ukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube,
nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo igo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi Ubuno butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba by'ukoni asiduka okwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati imisumari kisimiti kirangi kisengenge kiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire guikabuo asegeka gikinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure insiweta usobatarire imiyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse cy'amaiko iyo yacagetikwe na University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byo kosomera bisaine unabono computer echo gikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki wabaya 2 wika year 4 mbabwate bintu byo kubugya muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabarimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chikosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chikosoli naboigo usire byego byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo bono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka 2 amariganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisi Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabokubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 inye cyanda inye isaranemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Supermarket ya Kisi Mattress irimi y'umucubusongo nigo bono yakorenteire ebintu byo gutumika nabo igokonia asiriguririanse nabo igo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushibu kuruga chidaipa ni chitissue chisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo bikoroto boigo nkonia bare ebintu binde asenkera ya retail byo gutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics chianga chinyange chibagi chikapet ebitanda n'imito naboigo chipillowcase mbabwate office furniture cookers fridges and freezers table banners toaster ovens and microwaves dispenser cordless kettles washing machines n'ebindi binge batalire ime y'umucubusongo Kisi Mattress Supermarket, the only money saver in town. I'm
no mune bw'ikianga kya mitumba kire ky'abaana amo n'abantu tabanere na nigo tagitego kinyora geka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogocha Mama Tefi Mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Bochakia gose kogendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Kisii Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobokoreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobokoreri buno koringorwa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatia NHIF, Minute, Liaison Group, Madson Group, KCB, Area ya Cooperative Bank, Teacher Service Commission, CIC Insurance, National Police Wose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara stage nene ye Kigali egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health our responsibility. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiri guridio gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli gudi lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri choko tumeka sinka na boigo ni chire choko kolda obonchiria mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chibirika chiri choko tumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwate bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka stima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asuwanchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagotoka emiyumo cyo Kisii asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics yenedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aseligolire nsekegima. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa,
kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye hawana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Omogusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono skuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho naryo lichibuliao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aborokiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu naboigo babwate cimbo cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya naboigo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi boigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore cisemi elio asaserie asajiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao Oyolinga aigabuigo niko bako kinyumwano kebo Kristo asamange batari na kobakira esimi agirira muretu mwano anyora masomo aigoro Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omonchu murilia Ondizi TV ngokwane bene ase entunda yende ime yomoroberio bwensa kia ase litukulia lero lituko lietichi rimo bose Jumatatu ase tokoba toko mulekera amange nemono aliairobolito ase ensemo ya siasa Jumatatu buna botambe ekerenga gitu nuko mulekera aliandrate ime yense yeito ya Kenya ase tokoba togo sanga naye anemono sokoleta abageni baba bago kwana nainjo igona uboyo kumulekera aliendrete ime yense yecho ya Kenya strabeto gusanga nere omusike Jimmy Mumanyi oyobwate obumanyi anamono amangana arengete siasa niyo trabeto kumulekera ekerenga ya siasa namagendro asekera chikoraga ensa emo nenusu ikachinsa isato ntobeto kumulekera alia airobolito ensemo ya siasa Kondo mwanchu mulile Ndizi TV Tiato betoko sukabosi oika asi ama gazeti Mambia bono yotura betoko chaka asu kumulekera gazeti ya Daily Nation Daily Nation peji enchangani ndo chengana engana ere obolito kima nigoro yomorai bwense Dr. William Ruto Nigo Dr. William Ruto abira ochaka naboye kogana norogendo ruaye ogo orokoro anemono ase abeire ga ochaka utara chinse mochiria abete gakwena na ebirogo bya siasa yemaiga yokorokana
goikera ase weekend ye ase Orogongo Rwa Coast ane mono asabete gagoikera na boigo we akira ekoko na kwanera igoro jemeroberio jamagendro abete ukera bunochi ase gazeti yo ya Daily Nation epeji yo no murai wense Dr. William Ruto na boigo tokaranga nomo waziri omonene Musalia Mudavadi awato boikera na ase county area Taita Taveta na boikera na ase kanisa SK Taita Taveta litikuligoro na kobanga babere bago sasima ase boigo egazeti The Standard nige murekerete igoro enchera ense ya Kenya eligeti gochi ko oniabo se koena na gochia egeti keligia gechi ndege ya JKI egochi anse kampuni elia yaba India anemono asama bolio andrete amangenga abakoli merimo bakora emirimo asegeti keligia chindege ya JKI embachiko ndo gotwara emirimo elia bose nigerabe kurwa nabantu bande boyigeze Standard ni murekerete igoro yenchera engusanano egenrete anemono igoro yabantu baligetie akolikia ebyama anemono bibwate erieta ria Gen Z nigawekera bona abantu emerongo ebere baberokirana ase abisi elie kolikia ebyama bya kisiasa elinde bale neke kerenga gyokolikia ebyama bose bali nekirenga gyoko alikia ebyama bikoro kwanga Gen Z naboigo niga babunge babere bakungusana na kubwate kananga ne bill area ya conflict of interest usikebosika se page ya kabiri gasite The Standard ne kumurekeranga niga ba Kenya ane mono abanyimbo bali babeta wikirana ase ense ya Haiti babete bago Rwanda naba nebibago chimia inye ane mono igoro ase esegendrate ase ense meyu ane mono ase boyo wikirana ase roadblock aba ebibage bibegete ase enseria ya Haiti na kobanga babere bakorwana chingaki ense cha Kenya ndeto tumaba nyimbo ase enseria ya Haiti ase oko tema koreta omorembe na boigo watereru ase ense yo page gatatu egazeti ya The Standard nige ukwaneranga nige kiombekelia gie kumulekera obo mwanchu murelio ndiziti mioto ndeza kumulekera egazeti ya Daily Nation page ya gatatu nigo ekiombekele kumulekera chindemero NLC kiabete geko reta obo tere na boigo okuiwana na se ngusana na yabere kogendra egati yaba menyi vensemeria ya Makinon na boigo mtito one day sebabere bakuna chua ebango sigika kere egetambe ningusana yabere kogendra egatie county area Taita Taveta na boigo county area ya Makueni askolende bono nigo ekiombekelia tenede chine mero kiabet kogaya na enganeye na boigo nigo wikira bono bono nigo abamenyi bense mebatabe kuna chwa ebango kabere page ya kani gazeti ya Daily Nation yekumulekeranga enchera umurebense Dr. William Ruto aberega ochaka bene kugendra norogendro lidwaye orokoro rugutara chinsemo maega yokwena na ebirogo maega yokwena na ekirogo nigo muraibense Dr. William Ruto abere gago maega yochara waziri nigo abete gago chaka bene agutara chinsemo maega yo mwaka o 2022 maega yogochora waziri ni gazeti ya desene kumokara gendoro lwa yorokoro achagete go talera chinsemo anema sachagete go talera Orogongo Rwa Western akagenda Mombasa agatara Bogere akagenda boigo chinsemo tarakanithi chinsemo se okweneki ngo yakira are ekoko tosko ikase page page ya gatani gazeti ya Daily Nation nigo omuraibense Dr. William Ruto abete gakuralinga taliko chigo chake meroberio emeja ye maega yogo kanwa no kwangwa we finance bill yo mwaka oeta sabeta tenga bono nigo ya mobeteretinga kuna chana go kiania budget yae maega yaba Kenya go kana finance bill engana jabete gekwirira ereko ye Yerusia na boigo koye yeria toskebosio go
goika ase page ya gatano ne megazeti The Standard nigo ensemo ye bunge ne bungeria ye Senate ebunge ne Senate ba endrete kungsana na igoro ye bill anemono elikorkunga conflict of interest anemono ningo wendrete koba gagokora ebiasara ne serikali asensemo ye Senate yabe korokananga nigo yabete guitabira nanga ababunge nabo igo bali barasya bise serikali abakora ebiasara ne serikali askolende ensemo ye bunge yabete gotebanga yaya ntojugwantirana mangana angabu nayo ingusano egendrete anemono egati yechibunge echo ibere toske boseka se page area ya gatano na kabere emurekera igoro yamangana arengete ogochikwana na boigo okoni wa ase egeka ogwegetigie chindege gya JKIA Jomo Kenyatta International Airport ne kampuni area ya Adani ninge ngusana no endrate kigima ase abakenya baba kwa merili kigima okoena no koigo okoni wa ase oso komboiwa ogetigie chindege gya JKIA ase avange babwate amabolio amangenga abali bakora emeremo ase getieke na kibarabe vakoba maiga yegetieke kwenanwa asegeka egeke askolende omuntu obeteka gotubura enganeye no moseneta we county ya Kisii Onyonka Richard Mumaima oyobete gago kwanira enganeye engana endrete kegima koleta chinkwana na boigo amabolio kurwa ase abakenya igoro yogokomboigwa gwegetieke toske bose ikase page ekobwatia ime yigaseti ya Daily Nation page ya gatano na gatatu ni okwanira anemono igoro yenchera abantu bali babete bagatamira ase chinsemo chiria abose refugee babere vago tama goikera goika ruiru chi refugee chabere chigotama kurwa ase ekambi ya Kakuma na gotama goika ase ensemo ya ruiru maega yenchera yokungsana kwabo kobakorokana ase enseme yemaega jebisa biberose chiamate ibere kurwa ase anuaka na nuer gochaka kungsanenga na batekwira bantu baneusire magimabo no niga bantu babeire bago tamagorwa ase chikambi echio elinde kuligia obokonyi nabo yogotamira amagima abo toskebosio mwanchumulele on Ndizi TV as egazeti ya Daily Nation abuno turabeto wikira omwelio as turabeto goswa vene asemo wika as egazeti ya The Standard egazeti The Standard tobe tokumanyanga naraliaya aire obolito egazeti ya The Standard as kondo mwanchumulele Ndizi TV unaendete kumanya ni go turabeto kusanga nomogeni oito as emambi jabono yorabe Jimmy Mumanyi as turabeto kumulekera amangana ali abere gakwene kigwa ase ensemo ya siasa ase ikora chikuraga ense ya monenusu omogene tunabawikirana ase studio turabeto gusanga nere ase oboimega zide Standard page ntangani nige murekeretenga nigo omokonyi bumuraibwense Dr. William mokonyi muraibwense Rigathi Gachagua atabwa tikende agotamera kolende nigo abere gagosinyuki akora kolende bono nigo ya mubeteriringa abe gako bwatia omuraibwense na voigo omoraibo azimiola umoja abua abaga abetega kwa merelia chinga ki chobocho nigo omokonyi muraibwense Rigathi Gachagua betatanga nabegete metego anemono yoko mutanga Raila Odinga tasoa ase serikali askolende abagago soa ase serikali bono tabugati ekiagakora niga mubeteriringa akora na barabu emeremo naboigo nigo egazeti sene kumurikeranga nigo umuraibwa Azimio Raila Odinga abere ochaka vene emeroberio yoko yaligani vene ase ogochikoba umunyakerogo worogongo rwa Afrika ase abete gakobeka SAI anse amasakara akomwanchera gochukwa merelia anse ekerogeko nabo igo nigo okoli kigwa bose kobekwa ABC kwa commissioner ba IEBC kwandete koleta liberera linene nabo igo nigo abaiboli babwate obwoba kigima yenko bwate kananga naba saiba genzi koralia okorobekana anemor chike kiskuchene tegosekwa nigo bwate obwoba kubwate kananga nokorobekana gwa genzi epeja kabere The Standard niko
kumulekeranga nige sabali aberego chaka bene yogo chigosoyi abisi aba commissioner ba IEBC ase omora ibwense Dr. William Ruto chitariki kianda omutinyu gatana kabere abagakobeka essay yogo chigwanjira nanga aba commissioner ose ekamati eliko chigochora aba commissioner ba IEBC ebege kobekwa abisi askolende omonogalibwe bunge enene abasebanga mbayaro betskegeno naenda sobwango kima mbabe bakobeka aba commissioner abo abisi epeji gatatu igasidasane ko kwaniranga chiskuru nigo chirabe chigosekwa wiki ekolende chingaki okurobekana kolyegwa Gen Z gokagere koba anemono kwa bero goko ni kwa chinsemo se abayibuli babwate obwoba igoro jabana babo engana endrate ime yense yecho ya Kenya epeji ekobwati me gazeti ya The Standard ni kumulekeranga ni gobono omo konyo muraibu Rigathi Gachagua arabe ega konyora chinga kichobo cholio bonene wa 2027 kubwate kananga noko igwana na egati yo muraibu Dr. William Ruto no muraibu Azimio Raila Odinga asigobono enganeni kumubeka kongo omokonyi bumuraibu Rigathi Gachagua ase obocholi bolebosio epeji ya gatani gazete Standard ni ukwaniranga ningo muraibu Dr. William Ruto abete koralinga niga abasae elibu eyemo bakogenda chinse cyangumbu kere wiki kwegwa emeremo niga yakwana tingaki abedawikirana ase county ya Taita Taveta nago sanga nabamenyi bensemo eyo nagotebanga nigo kubwate kananga nemiroberio emia abegete anemono aso kwenekinga aba Kenya babere bako enyorera emeremo nigo wikira bono iga chigasi chiribu chimya inye chire ase abisi eria yoko mulekera anemono emeremo anemona sotenga bono aba Kenya bara bakunganya eribu eyemeyemo wikachinse chitisko kwegwa emeremo bunenchira yemo yogo kyana nia omuchando olemiense icho Kenya kubwate kananga nokoburwa kemeremo kubwate naboigo ensemo yendega The Standard epeje gatano nigo ekyombekere gekuba gekulikia ebyama kyabere okana ebyama abantu bande bonse bwate ekerenga nabo okoganya gokulikia ebyama byabo bibwate erietanga Gen Z tebanga nigerieteri Gen Z liko baliko batiga abantu bande maega naboigo akubwate kananga namachiko ense ya Kenya ekyama kekorosi wonke bwenre tikebe gego isolate wose kubeka ensemo egesakwe ekemo se ensemo eyemo ase ense icho ya Kenya epeje gatano nemo nigo ekotebanga okorosi wowe serikali koleta abantu bonsi amo nigo kumubeka nigo kurabe amatemwa amanene ase umuraiwense Dr. William Ruto naboigo umuraiwense kubatikananga ningana erabe gekubatiema ase siasa epeje gatano kabirega se The Standard nigo ekotebanga kumulika anemono igoro jaba Kenya nenchira ebyama bya siasa biko twara ensemo enene epeji gatano atazo yokonera igoro yenchira omuraibwense bose epeji gatano tari omuraibwense omuraibo mu Azimio Raila Odinga abete gako chaka bene kwelikia bose kwelikia ase oko amerelia ekerokelia kyobonya kerogo bolia bwa Africa ase abete gakobeka application yae gochikwamerelia ekerogo ekyo kyabere korkananga niyo kebwate ekeminano ege tindi toskebose kase page ya Kenda The Standard konera igoro yenchera emeroberio yobo chenu era abege otwara obokongo wikiranirwa yinkubwate kananga noko nachwa gwe budget yense yaicho ya Kenya epeji ya ikomi astrato kodere gazeti ya The Standard ni geukwanira igoro yege sakukelia ya Kagiri village enmono ime ya Pokot ekyo kyabere egeko nyora chingaki chinkongu ase ensemo ejo askwendo mwanchumulia Ondeze TV abono trato ikera omwelio
bw'okumulekera amang'ana aire obolito ase ensemo y'amagazeti aserinde kwemanya amange na abokoba gokwegorera egazeti eria bwanchete nabo yokwemanya ase oboime askondo mwanchu murele ondizeti bonaika batabinga yotrabeto kusanga nere Jimmy Mumanyi omoske oyora botumanya amange igoro ya siasa nabo igo amageno to kwandra amange ayondrete kobaga kwendra ase ense yaito ya Kenya askondo mwanchu murele TV abuno zrat kogenda ase omotimoko omoke ase ntiabene yokweli bene ase gochikumonyora omogeni ase mambi yabono to basa konyegera na kwenda kusanga na into birengere byao nabo igo amabolio ao ase mambi yabono. Ndizi TV obwansu bw'omugusi kwekera bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biryogokorera emirimo yawo Osmo Traders Limited niko babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire babwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gosua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omwanchumuliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria na bwigo gusonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawo yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa.
Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Oburimi nobonda n'umuruburyo bwo gwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bwekerero. Asa abarimi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusi tumera nabarimi au asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri au gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge Imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi nobonda oyogo kira butambiri tukoля maine ense mone nusugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tika ne irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagokora oburimi nabo gotwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi Naro producer yane mbwati to ande bakasomo le mimo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansaiga Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byebwa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyora obolema igorobole inyora kerema nkelikose kwa inyora ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bw'obolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga Tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mama